Kabe kiombe kia Gusii Council of Elders bakurawa na Joshua Araka niko bakurawa na Araka Matundura niko barure ogosorra gochase omuwaziri bw'oburendi bwaime Dr. Fred Matiang'I amonomo governor bwe county ya KISII James Ongwae abwase babaganire kunyarako bagotugutira siasare anena mono ekero chinga kigose chikura chia bonchari agose chikura chyobo choryo boke bwa bonchari cyanyarako bachigwa akwa abwase omo governor bwe county ya KISII atebire munanigo gosenigo egesieri kya nyatko bagiye kubuno murobero nyarko bagokora wano mu waziri bw'oburendi bwaime abwasaba gakabo banyarko bakobaboli agotugutira siasa yo nabo ikokora emirimo asobwamo kunenchire yemo yokoreta omugusi amo liya gatatu gotoganetie abanchari bamubwatesie gasi achake gasi naboigo bali barengase ebiyomba awo bachichamo bamubwatesie gasi naende babege ndekema ubuna konyora bale ekero chikule cyari kigwaku gitaraku tukanyora enkwana nga gatia CS Matiang'I cabinet secretary na governor o KISII county nkwana chiabo nchirigo sababu yaigo mpaka igaikera toko igwa mangana ya seredi bono twacha sobwamo na gukwana senchire ya igoro mono ntokaneti nande ntokogania ko iguriberererio ekiagera abana baito barwete nkato manyete naende na barai baito baraba nene Matiang'I nero monene ase serikali eri nene Ongwae nero monene ase serikali ye county ya KISII ndosigete Matiang'I kabisa naende ndomutakireta maya kabisa nabo igo gabana ntomutakirete akolega cia buna botambe asenye kende ke gasoete gati tutamanyeti kiagereta ya kabaigo otware gusaba baberane umurai mu cabinet secretary ukare iguraria serikali nene igasiaje nkoye korari naenda bakenya baitabete nganko korare gacie yubuya nabo igo umugabano ito bosongo iga Ongwae nere gacia gokorera bagusii nere ntwanchira ndetenga imbuyere igo aja itomuna bagusii na mono abanta banene bagusii bagakana bangina igo bagusabira abana baito mbatwana mechandende yonsi naende batwara oburendi bwa Nyasaye bonene egere igasi bagokora inyare goikerana ntwa tukubasabira omurembe naende okoigwana okonene negasi bagendere gokora munebwenerete ekana abana baito bare negasi bakora nengiye igo tokugamba igoro ya abana baito aba banene bari babere babeire esebiroge binene omwana oito Ongwae omwana oito Matiang'I onyo goetana kwarenga rogo sinini naende tari baroboka abanyane baigwerete abana bagenki bachete gotebe na igwa nekero omogenki akwanire goikana nda imuki naenda koretera mang'ana naya gotebi na igu bunare ase gesongo togoteba naki orio gogotebia amang'ana y'omonto onde paka na n'omonto oyo onde amotebia amang'ana ao tiga totebe na tiga basikane ekiagera barabuna abana abamo babe bune familia abana bagoitana bagojikorera isekuru gari batama bona abaise n'abaiga elders council erega iga yakire iga